Tipra Motha bo rohoya, chini oro musa sujak chaphai di hinbo borok rihoya, ani hamjakmani hoito ang kwlai bo tongtho, Tipra Motha mwsakha mwsanai, Tipra Motha thwikhe thwinai. Social media no tei bishes khaiwi Tipra Mothani warriors rokno, tamoni bagwi hinkhe chwng tini oro ST HC miliwi chwng 46 family tei 162 voters chwng oro BJP no, chwng swkang phuru BJP CPIM khlai laimani, abono borokni je protishruti rwmani, kok rwmani, abo chwng tabuk 5 bosor thangkha teibo sorkar phaikha, aboni phaisingo bo chini kami kami elaka o chini kunu develop kwrwi, chini chukya rokno tini takhuk masa tongo, bo tini kaisa nok baiwi bini nukhungni borok dera baijak, amotwi rok kwbangma request khaijak, amoni phaisingo chubajakmung kunu kwrwi. Aboni bagwi chwng tini jara chwng phainai rok bubagrano hamjagwi, bubagrani khairokmano chwng nugwi, chwng tini joto thansa khaiwi Tipra Mothao chwng yak romlai phaikha, bwskango bo chwng joto thansa khaiwi no bini loge tongnai.